Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi ma sya Allah la yadzuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Wa qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kam min shaimin laisa lah illal ju'u wal atas." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim, wa nahnu ala dzalika minas salihin wasyakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir sidang jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Siare-are silessureng selletta, Pak, Ibu, meloi kasi muttama Ramalang, tapi mereka sudah lebih duluan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka saat ini sudah berlain alam dengan kita, yakni mereka berada di alam barzakh. Oleh karenanya, bersyukurlah kita pada saat ini, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nalemmopi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalemmopi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan kalimat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Betapa cintanya Allah kepada kita ini hambanya. Dalam setiap hari Allah memberikan waktu yang istimewa. Kapan Allah berikan hari yang istimewa itu, waktu yang istimewa itu? Nalengngi Puang Allah Ta'ala ri lalenna siesso siwenni, yakni di sepertiga malam terakhir di malam hari. Apa kata Rasulullah? Di sepertiga malam terakhir Allah turun ke bumi. Nasappai atanna Puang Allah Ta'ala, niga millau doa. Saya malu, kata Allah, masirika yako engka atakku millau doa. Memohon ampun kepadaku, kata Allah, lalu kemudian saya tidak ampunkan permohonannya, saya tidak ampunkan dosanya, saya tidak kabulkan doanya, kata Allah. Di setiap satu minggu Allah memberikan keistimewaan. Apa keistimewaan yang Allah berikan? Nalengngi keistimewaan Puang Allah Ta'ala lalenna siminggue, iyanaritu ri essona Juma'a. Iyana essoe, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kita banyak dianjurkan bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkotoparo kita dianjurkan banyak berdoa, dan waktu berdoa di hari Jumat narampe to panritata, yakni antara setelah selesai salat asar dan maghrib. Di satu bulan Allah lagi-lagi memberikan keistimewaan kepada kita ini hambanya. Nalessi keistimewaan Puang Allah Ta'ala. Agero? Di tanggal 13, 14, 15, pertengahan bulan, Allah memberikan keistimewaan, yakni itulah yang selalu kita namakan Yaumil Bid. Lalu kemudian dalam satu tahun Allah memberikan keistimewaan, tanda begitu cintanya Allah ini kepada hambanya. Nalengngi Puang Allah Ta'ala wettu satu bulan yang penuh berkah. Iyana, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, yakni bulan Ramadan. Bersyukurlah kita ini, berbahagialah kita, beruntunglah kita, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nasaba idapi si uleng Ramalang. Iyaro uleng Ramalangnge, Pak, Ibu, depa lagi tuttama Ramalang, nappaki melo tama Ramalang, makkedai Nabitta, "Man fariha bi dukhuli Ramadan." Nigi-nigi tau mario, naseng Nabitta. Barang siapa yang bergembira, kata baginda Rasulullah, "Harramallahu jasadihi 'alan niran." Allah haramkan jasadnya disentuh oleh panas api nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappaki mario. Berarti yako engka tau mario, artinya ada yang tidak gembira, engka. Engka tau de' namario tama Ramalang, Ustaz, oh, mega. Naseng, de' sito mappelo, de' sito manre, iya napa. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang bergembira, nappaki mario, apa tandanya orang yang bergembira itu? Tabe pae. Ri wettunna melo tama Ramalang, de'pa lagi naumumkangi Menteri Agama, engkanaki sipulung okko masigita. Itu buktinya bahwa kita ini sedang bergembira, mario marennuki nasaba melo si muttama Ramalang. Sehingga ada istilah yang selalu terucap di bibir kita adalah, "Marhaban ya Ramadan." Jadi, iyaro marhaban, Pak, Ibu, tania selamat datang. Tabe. Pada tapahanni je iye, de' namarigau pakkulingengngi. Marhaban itu dalam bahasa Arab, marhabah itu lapang. Hati ini luas. Marhaban ya Ramadan. Kami ini berlapang dada. Hati ini kami luas, dada ini kami lapang untuk menjemput datangnya bulan Ramadannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang dimaksud istilah marhaban ya Ramadan. Muncul pertanyaan berikutnya, apa sih yang dimaksud dengan Ramadan? Aga je riaseng Ramadan? Sudah berapa puluh tahun tuli tamaki uleng Ramalang, tapi de'pa naipahang Ramadan, ipakkulingang mokki je iye, pada tapahang. Ternyata dalam bahasa Arab, Pak Ibu, Ramadan itu berasal dari kata Ramadan ditambah alif dan nun. Ramadan artinya panas terik yang sangat menyengat, membakar kulit, itu kata bahasa Arab. Makanya orang-orang Arab ya ko melo i masuk pole okko bolana, Pak. Namaka pallasoe makkedai tau Ara'e, "Ramada syamsu." Walla pagaja iya matanna soe, seolah-olah akan membakar kulit kita, itu istilahnya. Ramada syamsu. Ditambah alif dan nun, makkedai topanritata yang ahli dalam ilmu nahwu, apabila Ramadan ditambah alif dan nun, maka panasnya akan semakin bertambah. Artinya apa? Apapun yang ada di sekelilingnya, maka itu mereka bakar. Jadi, panasnya semakin tinggi dan hampir-hampir membakar semua yang ada di sekelilingnya. Artinya apa? Ramadan adalah membakar, menghanguskan. Apa yang dibakar? Ternyata yang selalu kita sebut, Pak Ibu, sidang jamaah subuh yang dimuliakan Allah, inilah yang dimaksud Ramadan ini adalah syahrul maghfirah, uleng addampengeng dosa. Artinya apa? Ramadan, Allah menghancurkan, Allah membakar dosa-dosa hambanya yang ada pada bulan Ramadan. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Belum lagi ketika kita sudah masuk di bulan Ramadan. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka dua onroanna naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala lalenna uleng Ramalangnge, Pak Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yang pertama, Allah mengampunkan dosa hambanya di siang hari. Siapa mereka yang diampunkan dosanya? Dijawab oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Barang siapa yang berpuasa karena iman, nasaba teppa lao ri Puang Allah Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, engkai okko ritu yaddampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Oleh karenanya, tasyukur Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Idapi uleng Ramalang, insya Allah siapapun yang berpuasa, idi manenna Pak Ibu, yang berpuasa itu di siang hari, itu yang akan diampunkan dosanya oleh Allah. Ini janji Allah dan Rasulnya. Jadi, iyaro ko de' namappuasa saliwengngi. Nasaba magi iyaro yaddampengi dosana okko uleng Ramalang, iyami to mappuasae. Iyaro de' namappuasa saliwenna. Iya, de' nattama garisi. Yang diampunkan dosanya di malam hari, yakni kata Rasulullah, "Man qama Ramadana." Iya ko puranaki mappuasa ri essona, makkedasi Nabitta, akan diampunkan dosanya seorang hamba ketika man qama Ramadana, mereka yang berdiri imanan wahtisaban, nasaba teppe lao ri Puang Allah Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Siapa mereka yang dimaksud berdiri? Yakni to massempajang tarawewe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oleh karenanya, tabe aja kinangka taccarebeang itu sempajang tarawewe. Jangan sampai gara-gara jama-jama lino mi, Pak, na de to mattarawe, tabe. Aja. Ibu-ibu e, de to mattarawe nasaba engka biasa jama-jamanna kasi iya ko melo ni malleppa tauwe monroi mabbeppa, tabe. Jangan karena gara-gara beppa mi. Iya. To monro mabbeppa na de to lo mattarawe, tabe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko meloki addampengi dosata, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berdirilah di waktu malam. Makanya di bulan Ramadan ini kita pelihara yang wajib, kita pertahankan yang wajib, lalu kemudian yang sunnah ditambah. Saya ulangi, di bulan Ramadan ini yang wajib dipertahankan dan yang sunnah ditambah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Begitu istimewanya ini bulan Ramadan. Jadi ampai iya ko meloki naistimewakan ramalangnge, Pak Ibu, istimewakanlah bulan Ramadan. Seseorang yang istimewa, ketika kita ingin diistimewakan orang itu, maka istimewakan juga orang itu. Artinya apa? Kita ketahui pada paham, maka uleng ramalangnge adalah bulan yang istimewa. Makanya, kalau kita ingin bulan Ramadan mengistimewakan juga kita, maka tabe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, kita harus istimewakan juga bulan Ramadan. Apa keistimewaan bulan Ramadan? Apa amalan-amalan yang kita lakukan di bulan Ramadan sebagai bentuk penghargaan keistimewaan bulan Ramadan itu? Yang pertama adalah syahru Ramadan, syahru siyam. Ini yang pertama adalah berpuasa di bulan Ramadan. Jadi, ko engka muki mappuasa ri uleng Ramalang, Pak Ibu, insya Allah itu artinya kita sudah mengistimewakan bulan Ramadan. Kalau kita sudah istimewakan bulan Ramadan, insya Allah sesuai dengan janji Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun. Maka titel terakhir dari apa yang kita lakukan selama satu bulan penuh ini adalah kita menjadi hamba Allah yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, as-siyam. Iya. Yang kedua, syahru Ramadana adalah syahrul qiyamah. Iya. Yang dimaksud dengan syahru Ramadan, syahrul qiyamah adalah mereka yang banyak berdiri di bulan Ramadan. Menambah salat-salat sunnah, iyanatu ampai di bulan Ramadan ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Salat-salat sunnah yang tadinya terkadang kita tidak pernah lakukan, kita lakukan di bulan Ramadan. Nasaba magi, memang yakkilukangi sunnah-sunnah di bulan Ramadan itu ditambahi. Ada yang namanya salat tasbih. Iya. Bahkan terkadang kita berjamaah melaksanakan salat tahajud, salat duha, salat taubah, semuanya. Kenapa? Karena memang kita dituntut di bulan Ramadan, itambaiwi sempajang-sempajang sunnah, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Di bulan Ramadan ini, untuk memberikan keistimewaan kepadanya, yakni bi qiraatil Quran, dengan banyak membaca Al-Quranul Karim. Nasaba magi, syahru Ramadan unzila fihil Quran. Iyaro uleng Ramalang, Pak Ibu, adalah magi sampai Ramadan ini mulia karena adanya Al-Quran. Bennengngi degaga Quran naseng to panritata, belum pasti bulan Ramadan ini istimewa karena adanya Al-Quran diturunkan di bulan itu, makanya diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, iya ko de tolle bacai, patemma i Qurangnge lalenna siessoe, Pak. Nasaba mareppaki, nasaba jama-jamang lino, iya ko de tolle patemma i siesso, siddi tona geso, siddi tona jusu. Iya. Iya ko de tolle mopa baca siddi jusu siesso, cukup silampa tona. Iya pale ko de tolle mopa baca silampa lalenna siessoe, sitangnga halaman tona. Iya pale iya ko de tolle mopa baca sitangnga halaman, sitangnga galung tona. Iya ko de mopa taulle baca sitangnga halaman, nasaba tuli meloki matinro bawaanna puasae, siddi tona barisi, iya sibarisi tona. Iya pale ko de tolle mopa baca sibarisi, siddi tona aya. Lakuttu. Anu je ustaz, jadi, iya jero ko mappuasa tau, nappa ki je melo baca Korangnge, simang limang ta je melo matinro, apa memang ya? Jadi ampai de yulle baca Korangnge, jadi ko de tolle baca siasse, Pak, siddi tona aya. Ko pura si tabaca siddi aya to matinro si. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Tinro si. Olo tu ko engka, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Sesso siddi aya berarti iya ko tabaca siddi aya sesso 30 aya. Olo tu ko engka. Sementara banyak di antara kita, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, de siseng nangka nagessai, aja ne makkada nagessai. Naita lagi Korangnge de nangka naita ri uleng Ramalang. Ita, Pak. Jangan sampai engka keope, Pak, arugiang loppo. Jangankan nagessai Korangnge, naita lagi Korangnge de nangka naitai. Padahal keistimewaannya Al-Quran, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iyaro Korangnge nappai tangnga, nappai rita, runtuni appalang. Masya Allah. Itu alebbirenna Korangnge, Pak. Nappai tangnga itu Korangnge, runtuni appalang. Tapi aja tosi to lisu bolata, de na to melo bacai. Tatangnga mani matterru, naseng aga ji ustaz si makkada. Salah pahangi. Artinya apa? Iyaro Korangnge melo ibaca, tapi iyaro Korangnge engka ko yase'na mejangnge. Menuju ke tempat itu, di mana Al-Quran disimpan. Nappai tiro pemele mabela ero Korangnge, runtuni appalang makkoro massu'na. Iya. Jadi aga-aga nappai rita runtuni appalang, salah satunya adalah Al-Quran. Iya. Kemudian selanjutnya aga ero, aga-aga nappai rita runtuni appalang, Ka'bah. Iya tu Ka'bah, Pak, Ibu. Depa to mattawafa ko sideppena nappai tiro pole mabela ero Ka'bah, runtuni appalang. Itulah istimewanya. Iya. Kemudian keistimewaan selanjutnya, aga-aga nappai tiro, nappai tangnga runtuni appalang. Yalengngi keistimewaan ibu-ibu e monri te. Iya. Apa keistimewaannya? Yalengngi ko Puang Allah Taala ibu-ibu e. Nappai tatangnga tappana lappetta, Bunda, Ibu, runtuni appalang. Iya, nappai lagi tatangnga tappana, iya. Iya. Depa tapassadiangngi buka puasana. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, berikan keistimewaan di bulan Ramadan ini dengan banyak membaca Al-Quranul Karim. Selanjutnya, amalan yang kita lakukan di bulan Ramadan yang menjadi bentuk keistimewaan kita adalah as-sadaqah. Banyak-banyak ki bersedekah di bulan Ramadan ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih dermawan. Tattambai kedermawananna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di luar bulan Ramadan dan di luar bulan Ramadan. Iya. Tattambai sedekkana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iya ko tamani Ramalang. Oleh karenanya, tabe he, Pak, Ibu. Jangan sampai engka naki ko yawana caliro'na kiburu e nappa ki massessa kale. Padahal Allah sudah menyampaikan kepada kita, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Makkeda Puang Allah Taala, "Hei, sininna jamaahna Masjid Raya, wa anfiqu." Infakkan, sedekahkan apa yang aku pernah berikan kepadamu, kata Allah. Assidekkangi. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, sebelum engkau meninggal dunia, kata Allah, assidekka memang. Nah, tempat yang istimewa untuk bersedekah di bulan Ramadan ini. Dan sedekah yang luar biasa, yang utama di bulan Ramadan, yakni memberikan makanan, minuman kepada mereka yang berpuasa. Sebab, kata Rasulullah, barang siapa yang memberikan makan kepada orang yang berpuasa, maka dia akan mendapatkan pahala seperti orang yang melaksanakan puasa tersebut. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, assidekka memang nako tu mennang. Jamaahna Masjid Raya, assidekka memang nako berimpaq ko. Nasaba magi, ketika engkau sudah berada di alam kubur, makkeda Puang Allah Ta'ala, hampir semua manusia yang meninggal dunia bermohon kepadaku, kata Allah, wa yaqulu rabbi laula akhartani. Makkeda Puang Allah Ta'ala, mereka akan bermohon kepadaku. Mereka akan meminta kepadaku, fayaqulu, "Rabbi, laula akhartani," eh Puang, parewaka kasi Puang, cinampa mua, palisuka kasi Puang, patuoka kasi Puang, cinampa mua. We, ega pagaje pale appalanna di 2000, Puang, Masya Allah, eh Puang, palisuka. Nappaka kasi melo massidekka 100.000. Akkeda malaikae, de'na, Bu, mate nako. Oleh karenanya, sebelum kita menyesal di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, bersedekah, berinfaklah. Nasaba memang parentana Puang Allah Ta'ala, "Mimma razaqnakum." Weh, apa yang aku pernah, rezeki yang aku berikan kepadamu, kata Allah, infakkan, sedekahkan. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Selanjutnya, untuk mengisi bulan Ramadan ini sebagai bentuk keistimewaan bulan Ramadan adalah, bulan Ramadan ini adalah syahrud du'a, yakni bulan berdoa. Banyak-banyaklah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak Ibu. Iya. Mila doang ya Puang Allah Ta'ala, banyaklah berdoa, bangun setiap saat, setiap detak-detik manusia di bulan Ramadan ini, semuanya bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Makanya banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mohon ampun kepada Allah. Ilo dampengangi sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala di bulan suci Ramadan ini. Kalau kita ketahui bahwa kada iya bulan Ramadan adalah bulan suci, maka sesungguhnya kita yang berada di dalam bulan Ramadan itu kita harus suci. Bagaimana caranya mensucikan diri kita? Mohon kepada Allah yang pertama. Semua dosa-dosa yang pernah kita perbuat selama ini, la dampengeng memeng okko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, addampengi kasi sininna dosa-dosana kasi jarikku, Puang. Sininna lanro atakkalewe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, illa dampengeng memeng okko Puang Allah Ta'ala, eh, Puang. Iya jarikku kasi Puang, taddampengi kasi Puang, dampengi. Biasa tu nala bawa kasi rambutanna tau nacoba na de' nalliwi. Addampengi kasi Puang. Iya. Engka pabbalu rambutang okko sideppe bolae, Pak Ibu. Biasa utanai makkeda kapa, magi jero timbangatta natuli testel, testel. Naseng aga toje naseng na yakko de'na estel iye na timbangangnge. Tassiddi naseng oto no maccoba na tassiddi mi kilo nalli. Iyako de' naseng nakko pakkoi rogi ka naseng na, oh, siddi to pendapat iya na bapak. Oleh karenanya telo dampengan okko Puang Allah Ta'ala sininna dosana limai, eh, Puang. Biasa ki je tulu kasi maddara-dara, Pak Ibu. Khususnya idi bapak biasa ki lo jokka-jokka ko dara, de' nangka to mattana kaluku, to bicca kaluku rewa. Iya, biasa, Pak. De' nangka to mattana loka, bawe loka lisu. Naseng anunna moje keluarga, cocok ni anunna keluarga, Pak Ibu, tania anutta. Iya. Mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala mata kita, ya Allah. Addampengi kasi sininna matakku, dosana kasi matakku, ya Allah. No siokko parimau penciuman ini, hidung ini, ya Allah. Perkenankan hidung ini mencium surgamu, ya Allah. Jangan perkenankan dia mencium nerakamu, ya Allah. Sininna lanro alewe, Pak Ibu, insya Allah mohonkan kepada Allah. Insya Allah, iya ko engka mungkin milau dampeng maneng ko Puang Allah Ta'ala. Allah malu ya ko de' naddampeng. Yang kedua yang kita lakukan adalah tapapakanjakiwi hubungatta lao ri padatta rupa tau. Artinya apa? Sininna kesalahan-kesalahanna to yaddampengi. Makkutoparo yakko puraki sisala bali bolata, to siaddampa-dampeng. Jangan sampai iya ramalangnge, Pak Ibu, tacarepaiwi. Bulan suci Ramadan, jangan sampai engka kita mau bulan Ramadan, natama mi carepaiwi aja. Iya. Aga yasengngi carepa, Ustaz? Anu carepai saliwenna ramalangngi patama, oke, nasaba magi, iyaro pura yewa sisala, de'pa nangka to siaddampa-dampengeng. Makanya tabe, ko tallupaiwi, ko de'pa nangka to siaddampa, tasiaddampengeng memang ni makkopai. Makanya jangan sampai lettui cappa'na uleng ramalangngi, tuli tacarepaiwi ramalangngi. Itulah sehingga kata Rasulullah menyampaikan kepada kita semua, "Kam min shaimin laisa lah." Betapa banyak orang yang berpuasa, kata Rasulullah, de'gaga nalolongang, illal ju'u wal atas, kecuali lapar dan dahaga mi napoleang. Nasaba magi, tamai okko ramalang, jadi natama makkasiwiang, tama mi nacarepai uleng ramalang. Makanya tabe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, bersihkan hubungan kita kepada Allah, sucikan diri kita terhadap semua dosa-dosa kita kepada Allah, makkutoparo tabe, tapapaccingiwi, tapakanjakiwi hubungatta lao ri padatta rupa tau. Insya Allah, mudah-mudahan kita semua jamaah Masjid Raya Rappang ini Tapi akko ritu tuli naleng adisingeng Puang Allah Ta'ala, naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala. Sehingga bulan Ramadan tahun ini menjadi bulan Ramadan yang spesial buat kita. Mari kita tingkatkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira inilah yang saya sampaikan, Pak Ibu, insya Allah. Mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, mudah-mudahan nasaba iya tudang-tudatta ikhlas ki cinampa mua tajengi wattu suru ewe. Kita ikhlas lalu kemudian sedikit mendengarkan nasihat agama. Inilah duduk-duduk kita yang kurang lebih 30 menit ini, Pak Ibu, yang mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Cita-cita tertinggi kita ini manusia, Pak Ibu, siddimi agero tennapodo manalleleki lembaki lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana saghara. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ya Tuhan kami, bimbing hati kami selalu ke dalam agama-Mu, ya Allah. Berikan kami selalu kesehatan, kekuatan, ya Allah, kesempatan, ya Allah, untuk selalu beribadah kepada-Mu, ya Allah, khususan di bulan Ramadan ini, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.